Chwng saimano Roman script Kokborokni bagwi TSF agini simino andolon khai phaimani aswk bosor wngkha. Tabukbo thani chwng 17 tarik nukha exam o tamo wngkha Tripura board ni exam bai conduct khaijak 12 tai 10 matriculation exam o. Kokborok subject no bongni itsa khe ma siya, forcefully Bengali script bai siro, kaisa script bai simi. Chwng already TBSE no Tripura board no rwjak, set the question both in Roman script and Bengali script, but they have not listened. Chini kokno khnaya. So today we are putting this, we are showing to the government of Tripura, they must solve our issues. Joto MLA rok naina nangnai, o choba ta thaglak, omo puila suru khaidrop si. Aboni sini je Roman script Kokborokni bagwi, omo chwng je chini student rok se decide khainai, Tiprasa bosong je Kokborok chwng se decide khainai, bo script bai sinai siya chwng. Kebo rok bini forcefully muchung tei bo impose khlai manglak. Haini bagwi borok saimanang thung je chini student rokni uansukmung porinani aswk tori logi kuchuk kana muchungmani abono borok ta khiklai thung, thene ta lai thung. Haini bagwi Roman script Kokborokni bagwi joto student university wngthung joto pornai rok tongbai swngbai joto amo Tiprasani demand Roman script haini bai chwng tino demand no government no phunukna muchungo je borok saiman thung o demand tabukbo Roman script tabukbo solution wngya khu. Mane tini Bidhan Sabha puila chengwi tongo aro kok tisa de amoni no kok amtwi da. Tini Bidhan Sabha chengkha puila tabuk 13 assembly Tripura ni o assembly o chwng poito khlaio je Doctor Manik Saha bo o Roman script no twinai kok sawi nai, chini solution khainai chwng bono poito khlaio, bo solve khainang thung. Abo chwng poito khlaio, tai o Bidhan Sabha tongsa bono abo solve khainang thung taratari, wngya khe chwng tei choba kotor ongkhornai.